Ech begréissen iech zréck. Hei war virdrun, also an der leschter Episod, wierklech eng lass. Mir hunn extrem vill misse schaffe mat de Beleebere. Mir hunn dat awer iergendwéi gemeeschtert. Muss wierklech der ganzer Geschicht soen, war hefteg. Mee et ass gutt gewiescht. Also et soll net einfach alles sou easy sinn an dat mer an d'Hell och bëssen och um Youtube Channel erëm bësse méi Challengen hunn an net, well ech sinn éierlech, déi lescht Spiller déi ech gespillt hunn waren ëmmer einfach easy going, do huet ee vläit eng Kéier missen eppes am Internet no misse sichen an dat war et. De Blackster huet iech säi Comeback hei och erëm gemeet, wéi der et jo gesitt. Géif deen och elo mol dra loossen, aus dem einfache Sënn, kënne mer hei Top-Leebere kafen? Ech mengen net. Da kéint mer awer och ëm eng Partie huelen. Well ee mer ganz vill gebraucht. Also Dir mierkt, da kënnt Dir eng Verglach maache vun der virleschter Episod, wat mer uewe stoen haten. Dat wäert ech eng Kéier maachen. Et ass, et ass hefteg. Beleebere vläit nach eng Kéier checken, well mir wäerten elo géint den, eis op de Wee maachen, fir géint hu mer keng Beleeberen da. Okay, den awer nach Partie, da ginn ech mir einfach 30 Stéck just kaf. Mir maachen eis elo op de Wee fir bei den Champ. Äh, ob mer elo direkt géint de wäerten untrieden, weess ech net. Gesi mer elo, wéi, äh, wéi dat Ganzt sech ofspille wäert. Wat eben elo nach an der Story geschitt. Oh, wat mer jo lech gewollte maachen, jo, hei seet och Gléckwonsch, also dat hu mer eis wierklech verdingt gehat, well et war net einfach. Also ech hunn och, ech hunn et wierklech, äh, Och an de Schanken. Mir mussen dohinner. Dat heescht, wat ech einfach elo proposéieren, mir gleite elo hei riit duerch d'Terrakoppel nach eng Kéier, e bëssen Fazit maachen. Also mir hunn, jo, den Nodekuck bei der Saach ass, mir hunn eis éischt Chaos hei erlieft. Ech sinn éierlech, ech hunn dem Dino säi Let's Play net ganz gekuckt. Ech weess och net op hien net eng Kakao gaangen ass. Vläit sinn ech den éischten bäi TL deen dofir responsabel ass dat mer KO gaange sinn. Ass dat schlëmm? Ech denken net, et schwätzt fir d'Spill. Also dat mer do wierklech eng Situatioun elo hunn dat mer KO erëm Zäit laangem ginn, fannen ech gutt, feieren et och. Dat muss ee rëm méi iwwerleeën an de Spiller, well se hunn, se hate wierklech elo eng eng Schwieregkeet oder einfach eppes gemeet an der ganzer Zeen, am ganze Pokémon-Universum. Wat hu se gemeet? Se hunn einfach Songeen, gi mer iwwerhaapt hei richteg nach? Jo dach, mer gi richteg. Se hu Songeen einfach ugefong, ja wéi soll een et soen, ne? Dann einfach ähm, ah, d'Elektrodéng ass einfach sou eng Portal, kéint ech scho bal mengen. Dat, dat, dat einfach easy peasy alles ginn ass an äh, ass mittlerweil leider oft de Fall, dat mer mussen, dat mer an enger Gesellschaft liesen, wou näischt ze komplizéiert däerf sinn. Ech soe just Generatioun Z, hust hust. Do muss een dat da sou maachen, wat ech e bësse bedaueren. Mä jo, iergendswéi musse si och hir hir Spiller an hir Sue maachen, ne? Also ganz iwwel huele kann ech hinnen am Endeffekt och net. Mä jo, et ass esou en Thema, ech, also Ech sinn natierlech Joergang 1992, dat heescht ech sinn 1998 an 1999 mat Pokémon opgewuess, mat der Generatioun eent. Do hues du och Stonnen a Stonne gespillt. Also ech fäerte ganz meng, meng, wéi soll ech soen, meng, meng Speicherstänn vun all deenen eenzele Spiller, vun all deene Cartridgë wäerten net méi existéieren. Mee do has de 5 Stonne pro Spill gespillt an du has d'Spill nach net fäerdeg, wëlls de einfach alles wolls entdecken. Du hues alles missen op der op eege Fauscht missen trainéieren an jo hei ass dat och mam Levelen, Level-System ass vill méi easy alles ginn an ja dat et awer elo mol erëm eng Kéier eppes gëtt wéi dat heiten, wou ee Schwieregkeet huet. Wou ech, d'Schwieregkeet ass grad, wou geet et hei hin? Ech mengen awer do hannen ass eescht déi Sortie. Dat emol och erëm Schwieregkeeten einfach huet an dem Spill, wou een an d'Schweesse souzesoe kënnt. Dat ass esou e klenge Liichtbléck fir mech aktuell an deem Spill hei. An do sinn ech och net traureg driwwer, wa mer elo ee Joer laang keen neit Spill wäerten hu vun der Pokémon Company. Ech hoffen och einfach, dat se elo de Wee e bëssen do agoe wäerten. Also ganz éierlech gesot, fir dat d'Grafik vläit trash ass, fir awer de Play, de Playthrough, dee mer grad hei erliewen, do sinn ech grad richteg happy mat hinnen. Also do ass mer, dann ass mer op Lëtzebuerg gesot, wéi seet esou schéin, schäisegal, wéi een e gewëssen Affekot ëmmer gesot huet. Dat et hei heiansdo grafesch spackt. Natierlech 2024 par rapport Grafik 20, 1999, soe ech mol einfach, 1998, ja, misst och net sinn, ne? Mee wat soll ee maachen? D'Terra-Kuppel wäert ech, wa mer, also schonn un Let's Play geet jo nach e bësse viru, mee iergendwann eng Kéier wäert mer aus der ganzen erauskommen, da wäert ech och e bësse méi Zäit fir mech emol endlech hunn, fir dann, fir dann dat Ganzt ze erliewen. Just grad net weess, wou zum Däiwel geet et hei eraus? Wou ass déi Sortie schonn? Mengen hei misst et erreecht zu sinn. Mol eng Kéier ouni Fléier erëm spillen, ne? Ass och net sou evident. Schützer, wa dat brauche mer och eng Kéier fir eis fir eis Entwécklung ze maachen. Mee och do hänkt et grad. Ech si mengen ech aktuell, wann ech se op der Switch kucken, den eenzegen deen dat Spill spillt. Ähm, deen huet et séier duerchgebracht, well deen am VGC nach kompetitiv ënnerwee war. Holy Mondikas, wou kënnt een dann hei elo raus? Ass dat net hei iergendzwou gewiescht? Hei kéint et vläit iergendsi eng Sortie sinn. Elo d'Situatioun hu mer och emol matgeholl. Bluttzucker an alles, schéin a gutt. Voilà, dach, mir sinn awer am richtege Wee. Okay, also net ganz verbrannt am Kapp. Also déi Terra-Kuppel hunn ech ja e bëssen nokucken no dem ganze Let's Play. Ech hunn se net vill mat iech gekuckt, analyséiert a Pokémon-Kämpf gemeet. Mee dat ass alt eppes, dat soen ech éierlech och zu iech, dat ma dat mécht ee privat an och, ech mengen dir sidd éierlech mat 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 iech selwer do, dat maacht och net, dir kommt och net hei fir d'Terra-Kuppel just ze kucken. Sou, mir sinn erëm hei ukomm, ginn dann hei erop. An jo, hunn da lo gläich, kucken eng Kéier op d'Auer, vläit schon e Kampf géint den géint de Jo oder hu mer elo soss nach eppes storyméisseg wat elo geschitt? E Kampf deen ee vläit an 20 Minutten nach kéint och maachen. Well wou ass hien dann elo hei? Wann ech mech elo hei umellen. Ah, ech mengen, ech muss mech hei umellen, jo. Okay. Ja, ech si huet jo sech verännert. D'Changementer ginn nach eng Kéier dann äh, gënn ech keng Paus. Yes, mir stellen eis der Challenge an ech hoffen, dat mer dat innerhalb vun 20 Minuten vläit nach hikréien. An ja, da kënnt et hei op der Plaz zum grousse Showdown géint den Champion. Kucken wir mal, ob wir dat packen. Voilà, si gespannt, ob mer och äh, full eng voll Lobby sozusagen nach hunn. Ne? Also ob lo och Spectators an alles do sinn. Ah, do muss mer suergen, jo. An ech weess net, wat dat doranner ausléist, ausléist, wa mer elo géint dech sollte gewannen. Bah, Publikum ass keent do, oder? Endlech. Voilà, en huet gebüffelt, hat mat sengem Pokémon hat net op 4 ewechgefeegt. Okay, d'Leit kommen awer elo alleguer. An ja, all déi haart Aarbecht, all dat. Dat ass bëssen I'm gonna be the very best Song. Lo geet lass, hie mécht eis gär fäerdeg. De Kampf géint den Champ. De Kampf géint den Champ generell an de Spiller war ëmmer hefteg. Also si lo wierklech gespaant, wat e lo mécht a wéi d'Musek och ass. Dat wäert ech eréischt am Nachhinein hei erliewen. Ok, ech weess elo wat erëm kënnt. Mir kréie erëm eng Äerdbiewenzeen an jo. Axel kann och Äerdbiewen. Na, ma wéi den Dragoran hoffentlich weg. Okay, so wenig Damage. Hallo, durch, durch den, die rechte Handaktion. Okay, näischt gesot, do ass nach alles okay. Breitseite geet déi laanscht. Haut huet keng Wierkung op d'Gampfegitter. An de Wuff kritt bëssen Damage. Ja, e bëssen anescht ass zu Kitakami, well do war et war och interessant, mee et war e bëssen äh, ja war optiv äh, wéi seet een, et war iwwersiichtlech. Probéieren eng Kéier Riesenhammer, kritt dat och vläicht keen Damage mécht. Geet awer duer fir den Dragoan erof ze kréien. Also de Moment hu mer keng Suergen hei. De Moment emol nach. Meteor kann do egal wat asetzen, ne? Okay, mécht awer och keen Damage. Mee weist awer sou interessant Saachen nach. Okay, Fueco kënnt elo nach. An äh, Ech huelen dech awer elo eraus grad vum Gitter, well Feier géint Stol ass net gutt. Mir huelen den Delfin mol eraus. Mécht och keen Damage, krass. An da steet elo eng Dark Lariat. Okay, wat fir eng Attack ass dat do dann elo scho rëm? Also huet elo den Ausglach gemeet, well mer eng Attack elo geléiert hunn, erëm déi äh, ja, déi äh, nei ass fir eis. So, Quaxo kritt dat an maachen op de Feko Wallattacke. Okay, hien, hien ass schnaps hier drun. Mécht awer genuch Damage. Kréie bëssen äh, Damage of rëm selwer, mee mir, mir schaffen eis lues, lues hei derduerch. Voilà, Fuego ass och direkt fort. Also Fuego ass eben e gutt Pokémon am, am Komplettteam, mee spillt et och falsch. Also misst de scho mat äh, den, den, déi, déi Attack maachen mat Apply Typ an alles an dat mécht de grad net. Lo kënnt Porygon Z, dat heescht Porygon Z wäert lo eng Kéier erëm eng eng äh, Raumchangement maachen. Mee wat mir eben lo maachen, mir hu geléiert aus eise vergaangene Matcher, Mir heelen eis erëm hei op. Und duerno gi mer nach eng Beleber siche fir den Hond dran ze beleben. Okay, Hyperstrahl kann deen dann op dat ginn. Hefteg. Op eemol huet deen dann Hyperstrahl. Ech hat éischter geduecht, datt en elo déi Raumtaktik mécht. Äh. Hunn ech elo nach ee mat Kampf? Well hien theoretesch mat dem Hyperstrahl ass hie lo, kann e keng Attack asetzen. An dofir ginn ech mam Hammerarm lo doran. Beim Quaxo maan ech, ech maan mol Akrobatik einfach. Kann ee lo eng Attack erëm maan? Ok, ah do war blöd, jo also du hues awer näischt geléiert, well du verléiers elo mat bësse Pech. All deng C-Pokémon. Ja, wann Hammer Hammer elo erëm duerch géif goen, dat geet och duerch. Voilà, also jo. Du sees dat et bass besser geet zu Kita par rapport zu Kitakami, jo, stëmmen ech zou. Mee momentan nach net, dass mech vum Hocker eraus. Also war Top 4 méi schwéier. Ech wëll net wëssen, wéi s du Top 4 da soss gepackt hunn. Okay, elo kënnt vläit d'Äntwert mat Hydrappel an dann Südrapfel vläit als Kombo, oder? Ulanga, wat ass dat scho méi? Ass dat dat, wat ass dat do Pokémon? Okay. So, maache mer erëm halbe halbe, dat ech och eng Kéier Beleber nach benotzen. Mir ass irgendwie am Gefill, datt mer elo nach eng kleng Surprise musse bal kréien. Mir huet da keng Terrakristalliséierung agesat. Gëtt déi op den Draach gemeet. Déi misst jo elo kommen. Okay, se kënnt och. Gëtt noch Typ Draach. Wat ass dat do elo? Äh, Kampf? Okay, ja, neit Pokémon erëm am entdeckt. Reflektor, ja. Okay. Vill Fragezeichen grad iwwer mengem Kapp. Mee mat Pökel soll's beim am luesten Damage. Net vill, mee Iechsee kritt halt och ëmmer Damage, och wa mir eis sollte ophealen an alles. Äh, ja. An Dir mierkt, et mécht méi passiv äh, Damage wéi, wéi äh, äh, aggressiv. So. Mir ginn eisen Hamster och nach Safety First ophealen an dann äh, ginn ech elo mat Akrobatik op den Hydrapfel. Well deen ass Typ Kampf a Flug ass net sou gutt géint. Ja, en en ass awer tanky, dat muss ech em loossen. Ne? Okay, du huet och just Terra ausprobiert als Attack. Ne? Du hues awer sécher kritt den Damage, ne? So, Grand Vogita kënnt raus. A Grand Vogita mécht mer mol Langalof, meng ech, kuerz Prozess. Ja, mécht e, hoffentlech. A mir ginn eng Kéier d'Akrobatik hei maachen. Ja, huet awer nach e bësse gelidden. Voilà, mat Pökels ass och sehr fort, ass nëmmer dono eng 2v1-Situatioun. Also de Kampf ass interessant, mee dat ass erëm ënnert den Erwaardungen. Wa mer elo de ganz Top 4 Matcher virdrun erlieft hunn, da war de Levi besser. Also Levi war hefteg an dat hei ass erëm esou äh. Dat ass e bësse erëm wéi, wéi am Paldea, äh, der Paldea-Welt, wou mer virdrun haten, respektiv den Dino op am YouTube-Channel. Dat war och, da war do ähm, Team Star sau schwéier zum Schluss, dat Gëftvéi nennen ech et mol einfach, wou s de sou d'Zänn duerchgebass hues, wou ech och mensch Game Over gaange sinn effektiv, do kann ech mech erëm drun erënneren, an duerno bass de nëmmen duerchgewasch duerch d'Spill. Sou, mer hunn hei emol eng Situatioun, et kann eis am Fong näischt méi wierklech geschéien a mir sinn och gutt an der Zäit. Ech kann net zweemol asetzen. Da maache mer e klengen Diebeskuss an den Olanga. E benotzt gutt Pokémon, am Sënn vun déi Pokémon notzt er am Competitive, mee e benotzt se net richteg. Boah, ech schwätze lo net, net datt mer nach géint den Olanga hei d'Schlappe verléieren. Misst awer elo do sinn. Dann ass den jo geschloen, oder sinn ech gespaant wéi sech dat Ganzt elo entwéckelt, punkto seng seng ja seng Problemer sech um einfach. Ja, do kuckt een domm aus der Wäsch. Ech hat mer et méi schwéier virgestallt, also fir dat déi ganz Story esou dat drop abauen, fir déi géint grad eng Welt ënner. Dat deet mer wierklech leed, jo. Dat ass net de richtegen Zäitpunkt. Dat war e gudde Kampf, dir zwee. Ja, ech géif dat do si loosse, Levi. Ex-Champ, ah, dat do muss net sinn. Dat ass net gutt fir de Jo. En ass schonn gedamaged duerch eisen éischte Let's Play Deel Akita Kami. An elo sinn ech den neien Chef vun der Blobärliga. De Meisterball kréie mer dann. Hëppla, okay, krass. Hu mer e Meisterball krut. Ech mengen, dat misst den zweete, wann net souguer drëtte sinn, dee mer eng Kéier duerch e, e, e Kaddo vun Nintendo krut haten, iwwer de Code. Jo, dat ass wichteg, erëm Spaass un der Saach wéi fréier. Hien ass bëssen sou versessen a sech, wéi een dat richteg seet. Okay, an e wëll nach eng Kéier Match spillen. Ech soe lo eppes. Ja, merci fir d'Gléckwënsch. Ja. Mir müssen eis mol organiséieren. Organiséieren. Ja, wat mengs du dann? Da sinn ech Leader vun der Liga AG, obwuel ech dat guer net wollt hunn. Ne? Wéi sollt mat der Liga AG viru Zuk an Zukunft virugoen, ne? Ja. Oh. De Matt verléiert seng Aarbecht dann. Ah, mee de Joer 60. Okay. Do ginn d'Leit opgeruff. An ech géif awer soen, wann ech op d'Zäit kucken, wa mer elo eng Méiglechkeet kréie fir dat kuerz ze pausen, géif mer dat am nächste Part da kucken. Mä jo, aarme Levi, also pardon, aarme Jo, Levi ass en bëssen den Dropgänger-Charakter, dee mer net sou gefält. Esou. Kann man eng Kéier kuerz skippen. Ech respektiv kuerz Paus maachen. Ech hoffe mol. Ja. Mir hunn den Champ besiegt. Et war méi einfach wéi ech geduecht hunn. An ech si gespaant wéi d'Geschicht elo virugeet hei an der Blue Bear Academy. Vum Gefill hier misst dat d'Haaptstory gewiescht sinn oder kënnt nach eppes no? Dat gesi mer nächste Kéier an 3, 4 Deeg. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an da bis d'nächst Episode. Ciao ciao.